Iba anepdang tajung Tsüngrem o angatsü asoshi Tsüngrem chirem koi nang arogo ajak pela agizüker, aser asenoki ken kar ajanga Tsüngrem tenüngsang atadi, ni tatsüka sarasademer. Kibur taküm Tsüngrem, ne temeim aser yimli bilem tulu ajanga Oba, yangi ne chirtem tanüba longjemer na külemtsü asoshi yongya süda arua lir. Tsüngrem, onoki ne den jembiba ken ajanga, sarasadema ajanga, Tsüngrem o ajanga, Tsüngrem na tushidang, na rong aser Tanela Temeshi nai onok ajak semdangang. Tang onoki kena kar atendang Tsüngrem ne taoji arung, aser ne temeim agi ne chirtem ajak moshia kümdakjang ta, Yisu taoba nung sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Ken züngdangba ne 75. 75. Pelatebang kibur aru, chuba agizüka, ne mulung nung alidakjang, kotak nung ali nung tenüngsang ken tenang, ajak rongnung pelateba. Pelatebang kümzükba lir, ajaki ken tenang, ajak lima, ajak yimnung, tenüngsang ken tenang, tenüngsang ken tenang, Tsüngrem tenüngsang ken tenang. Joko timtem jashi mali, ali timtem mali, temoatsü pa ya agütsür, pa alima yalu, pa alima yalu, asen limai pa ken alu. Ne 17, ken züngdangba ne 17. Tsükmejak tasoka nung yipten maka, tila Kibur Yisu kolak atalok, ayipten ka nung pa ondak alia, petinutem jagi sangwa agütsür, kinesak dang shiruru temokremer, saka kine Yisu mejebi alir, ni na meimer Kibur Yisu Khrista, teti ni ne dang sangwa maru tashi, ne dang mepishir lia Yisu keten, teti keten liang aser meima, temeim tanurtem ajak moajang, kotak ania ne den alitsü. 79. Ne 79. Khrista aso aji zülua lir. Tashi temetetri Yisu bushir parnoki pa nguogo. Pa kü kümzüksa, yangi angashiba Yisu, pa kü kümzüksa, lai nungi ni metet. Külemi yim nung Kibuba jajadang, tesemi pa anga. Ajema ajema liang ta ashi, tesüngmangtsü ka anen. Pa kü kümzüksa, yangi angashiba Yisu, pa kü kümzüksa, lai nungi ni metet. Yisu Khrista Bethany nung alidang, leper tsüngdang nokdang, Lazar shia arudang, pai ayimden Lazar shia arudangtsü. Pa kü kümzüksa, yangi angashiba Yisu, pa kü kümzüksa, lai nungi ni metet. Calvary kangki nung tasü aremzü, shitak kümtetba, aser pai tebudak mepishitsü, parnok dang tai tokangba. Pa kü kümzüksa, yangi angashiba Yisu, pa kü kümzüksa, lai nungi ni metet. 84. 84. Pa asoba tesüngmangtsü ka lir, nisung dang Tsüngrem meim ashitsü, pa nisung mesüka kümer aru, pa aitsü temenen purang mepir, pa nung tesüngmangtsü, tesüngmangtsü kurang, pa temoatsütem tesüngmangtsü, süngmangtsü Calvary, tesüngmangtsü taochi, kü Kibur tesüngmangtsü temeim, tesüngmangtsü taküm aser mapa, pa mokok mener tembar liasü, ajak dang pai atangji moatsü. Menenpur dang mulung lema meim, pa nung tesüngmangtsü, tesüngmangtsü kurang, pa temoatsütem tesüngmangtsü, süngmangtsü Calvary, tesüngmangtsü taochi, kü Kibur tesüngmangtsü. moajang. Anepdang tajung salem den, Yisu Khrista temeim salem, arogopur ajak dangi abener. Temetettsü kar iba amai metetdaktsür. Number 1 nung, asenoki teti inyakba ama 2024 küm asoshi, 2nd January, aji Tuesday, monglobar na litsü, asen arogo sarasademba anogoji iba 2nd January nungji agitsü. Aser ibaji mapang 7 baji nung agi 10 baji tashi agitsü. Anungji 2024 küm, küm tasen temoatsü meshiba mapang. Aji asen arogo sarasademba anogoji 2nd January mapang 7 baji nung agi 10 baji tashiji agitsü, aji asenoki bilema tati. Tanübuba nung, 25th December anepdang Christmas sentong temer fellowship shia Christmas süngu ajemtsü. Anungji ajaki sarasadema lia shilem agitsü mepishir. Asembuba nung, benjong mapang nung, accident lendong mataloktsü, aser tasüba shinga kibong nunga mataloktsü ajaki maneni sarasademdi ta mepishir. Iba sarasadem onok ya asenok kecha kibong nung anepdang aonung shia asenoki bilemtettsüba ka lir. Saka ano lokti sarasadem nungji tashi lir asünungji tanep asenoki külemi dang sarasadem ka akiner, aser ibaji benjong mapang nung asen arogopur karbo imdak imtsang imtsüngi oa agi amongtsü, parnok oli aroli nung mesüra bangla asenok Dimapur telongtet nung accident lendong kecha majurutsü, mesüra bangla kibong nung tasüba mataloktsü. Iba asoshi asenok ajak külemi tanep longjemer sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, tanep iba mapang tajung, nai onok nem nai moatsü nung, O Kibuba Tsüngrem, onoki nai nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. O Kibur taküm Tsüngrem, yangi ne chirtem onok tamang nung ka aser, tanela nung ka aser, onoki na dangi temepishiba ola yoker. O Kibuba Tsüngrem, iba arua aliba, na asüba benjong aser küm tasenba benjong nung, Kibuba Tsüngrem, ozü arogopur, ailen jajartem, Kibuba accident lendong mapa mesü ajak nung agi nai süda kümzükang ta sarasademer. Ano ozü Dimapur longtet nunga ajuta Kibuba kecha mapa mesü accident lendong majurutsü. Mesüra bangla kibong nung Kibuba asama timtem tushi kecha mataloktsü. O Kibuba Tsüngrem, nai ozü arogopur kecha kibong ajak ne taochima nung nai onok awa pangan ka aniang ta sarasademer. Kibuba Tsüngrem, na ozü tematiba jenokdak, na ozü mitsü, anungji Kibuba Tsüngrem onoki ne dak jenoker, na ozü akümtong anungji, O Kibuba Tsüngrem, ne aküm nung, na chirtem nai onok awa pangan ka nai aniang. Aser ajuta Kibuba, iba arua aliba benjongtem, na asüba benjong aser küm tasüba benjongji, onok ajak temoatsüba ma nung, tatemjang tatemsü nung Kibuba onoki mungtettsüsa, nai kecha kibong, tulu tila ajak awa pangan ka nai aniang ta, ne dang mepishia sarasademer saka Kibuba item ajak nung nai koda samulunger yamaji dang sangma. Amen. Tanü asen Associate Pastor, Reverend Kika Jamir, pa Town Fellowship nung shilem agidagi, anungji asenoki sarasadem nung bilemtetdi. Tanü tongti o jembirji, Reverend I Yanglu, pai Tsüngrem osang benarutsü, aser mendenji Mister Joseph asen Youth Evangelist alitsü. Khrista dak amangbabur tajungtem koika pa külemtsü asoshi tanep sarasadema. Tsüngrem nung agi ni ya temoatsü agitsü ta tejangraba nung koika arogo, nenok ajak Tsüngrem aser arogo tenüng nung pela agizükba aji metetdaktsür. Asenoki mapang tatsüka Tsüngrem külemba nung, kima yimdong tebilemba ajak toktsür, Tsüngrem dak rangloker, Tsüngremer tanela teyari tatemba nung, asenok ajak temoatsü angutsüsa, sarasadema mendeni ta aji ayongzüker. Tanep tekülem akiyonga aodang, Tsüngrem teyari medeniang, asenok temoatsü maka asünung. Tsüngremer temoatsü teyari jaoka, sentong nem ajak Tsüngrem kübok nung bendanga agüja, Reverend Tiyong Kecho ajanga sarasademtsü asoshi asenanger. Sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, na tematiba Tsüngrem, ta onoki ne tenüng ajungkoda sarasademer. Na Tsüngrem, na takalaka tanga Tsüngrem kecha mali ta Kibuba onoki amanger, aser onok tebang sala, O Kibuba alima dang ayimtener. Na takalaka onoki shinga kecha Tsüngrema mekülemer aser mekülemtsü. Kechiaser Kibuba, na tematiba aser na tangashi tanga mali ta onoki temulungjang nung züngzünga amanger, aser yamaji ne tenüng tushi ya onoki tang iba mapang nunga, O Oba temulungjang ka küma onok longjemer, aser ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba Tsüngrem, onok liba lirudak repranga masü. Saka ne angati temeim agi, na yangluba, na mesükba nung yangluba meimchir dang, nai teti meimer. Ne temeim agi, onok taküm shia nem arishi tajung agütsür. O Kibuba, anema aliba taochi agi abensa yutsür. Ne kidangi onok koi ka anir arogo. O Tsüngrem, onok ajak külemi ne nem tenüngsang agütsür. Na temeim Tsüngrem, na yimli bilem Tsüngrem, onoki ne dang pelar, aser Kibuba ne nem tenüngsang agütsür. Tang O Kibuba onok, ne o angazüktsü, ne o angatettsü, yamaji taküm nung, na mulungjia ne dang tashi angatsü, jangraseta onok idaki sentepa lir. Kibubai, ne tenzüker, tesayur, tanüba iba mapang nung, ne ain nung amshiang. Shitakba ne Tanela Temeshi tashi nung, pai ne o prokdang, idaki sentepa aliba ajaki O Tsüngrem, na Tanela Temeshi tashi nung, ne o angazüktsü, taküm nung inyaktettsü, iba taochi agi, O Tsüngrem, iba sentep nunga abensa nai moajang ni ta, Yisu Khrista tenüng nung maneni dang taochi meshir. O Tsüngrem, ozü ali meimchiri, arishi tetemjen kanga akiner. Arishi temsa liner. Tanü idaki koi ka sentepa lir. O Oba, ni ne tenzükeri, Yisu tenüng nung sarasademer. Kibuba, arishi tetemsü, idaka alibabur ajak nem agüjang he. Temsa dang moajang he. Ano jungi shinga mesamatsü, Yisu dang taochi meshidang, Kibuba, na angashir. Iba sarasadem ola yokdang, onok temulungjang ka kümer, Kibuba, na angur, aser na yamaji inyaktsü, nai moatsütsü ta amanga, O Oba, ne tenüngsanga sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ano onoki anema aliba kanga dang akiner. Anungji, O Kibuba, tanela nung, alishi nung, onok ajak anema alitsü, Kibubai tanüba taochi tasen inokjang. Yisu tenüng nung sarasademer. Na asoba bilemteta, benjunga, aser yamaji na külemtsü, O Tsüngrem, onok küm piyong yongya arur, anogo ishika nung alir. O Tsüngrem, onoki na külemner, onoki ne tenüngsanga kintem dang sayuner, pelatepner, iba taochi onok ajak nem agüjang. Kecha nem agüjang, kibong nem agüjang, iba arogo nem agüjang ni ta, Kibuba Yisu Khrista tenüng nung maneni dang sarasademer. Kibuba Tsüngrem, na yangluba meimchirtemi, ano ne temoatsü mapang ajak nung akiner. Anungji O Tsüngrem, ne tenüng nung ne tenzükeri, tanüba idaki sarasademer. O Tsüngrem, idaki kecha kibong koi ka sentepa lir. Parnok ajak, O Tsüngrem, onok ajak na kodaker kechiba lapoka moajang. Shisa pulu khuret, O Tsüngrem, na nungi piladang, na ya ajak akoker, na ya ajak nem anisüngzük agütsür ta Kibuba mamang teti. Temulungjang tezüleni alimai koka aodang, oba oda meimchir taküm nung aiben khuret agi neneter. Adianutem, nai meimba chirtem idaki koi ka khuret tapu balala agi neneta lir. Yisu tenüng nung sarasademer, Kibuba na iba khuret salatsü iba lima agi jungkai adoka aru. Onok iba mapang nung ne dang sarasademdang, iba talenba ajak Yisu nai salajang. Aser iba tekülem kidang nungi, ne kidangi nungi ayazüka aodang, tepela nung, tesünem nung, iba talenba nungi pilar, O Tsüngrem, onok alima dang aotsü nai taochi agüjangma. Ne osang abener dak alaka, iba tekülem nung shilem agitsü kechisarenema lir. Item ajak Kibubai amshiang. Kibubai ajungketba ajanga, nübur ajak moajang. Yamaji iba tekülem kidang na tesüngmangtsü sentsüwangshitsü, O Tsüngrem, onoki taochi meshir. Oda sanükertem, tenzükertem, balala, tesem balala nung shilem agidagi, Kibubai parnok moajang, oli aruli nung nai kümzükang. O Kibuba Tsüngrem, iba tenlaki menungra süda koika, temulungjang ajak agi ne kidang ya aruner, saka tamakoktsü agi alena lir, Yisu tenüng nung taochi meshir. Parnok taküm nung shisa pulu khuret tapu balala, talenba balala, o tashidak tapu balala, item ajak nungi Kibubai kümzükang. Aser yakta ne külemdaki arutettsü nai maneni moajang. Nai moatsüogo, nai agütsüogo, nai ajungketogo. Saka Kibuba, mojingi, ngasangatem, tanela inoktsü nung, na külemtsü nungrai, O Kibuba, na nungi nemdendagi. Kibuba, onoki parnok asoshia maneni taochi meshir. Parnok asa masü, Kibuba, parnok dak aliba temenen mojingi tashioktsüba, O Kibuba, parnoki makok jajadagi, anungji Yisu tenüng nung ajak akoker onoki amang nung, parnok nema ne taochi nai agüjang ta Yisu Khrista tenüng nungsa maneni sarasademer. Idaki dang masü, saka Tsüngrem iba arogo kübok fellowship shia nung, O ne tekülemba kilaboka, Tsüngrem amangba purtem sendeba lir, ne kilir kilitsürtem balala nokdaka lir, nokdaktsü lir, Kibubai parnok ajak amshiang. O Dimapur arogo ya, O Tsüngrem, na temulungjia, tanü iba mapang nung, onoki na külemtettsü, nai taochi agüjang. Idaki dang masü, Aolima rangben nung, Nagalima rangben nung, alima rangben nung, O Tsüngrem, iba anogo na tushia, na külemba mapang ajak nem anisüngzüka agüjang. Alima tashi tamajung ajak nungi nai kümzükang. Tesünep nung ne ain nung külemtsü Kibubai moajang. Ne ola na külemba ola angashidang, nübur ajak alima nung alir ajak temoatsü angutsüsa, alimai nüburtemi ne ola angashitsüsa, na metettsüsa, ne tenüng asangtsüsa, iba anogo nunga, iba mapanga Kibubai amshiang ni. Ne tesüngmangtsü ainji alima dang yoka manu ta Yisu Khrista tenüng nung sarasademer. O Tsüngrem, Yisu tenüng nung sarasademba ajak nai angashir langzütsü ta onoki amanga, iba tekülem taküm mapang ajak ne ket nung bendanga agüja sarasademer. Oba, saka item ajak madak nai koda mulunger yamaji sasang. Amen. Maneni asenok teloki Tsüngrem tenüngsanga pa külema, ken ka tendi, ken züngdangba 74, hymn number 74. Tanü Yisu aso. Asenok ajak külemi noktaker tendi. San tanükertem amang nung san nüka alita, tenyar temaloa tanüktaksang watsü. Tanü Yisu aso ajak pelang, pai tepela bener aru pa nüngsang. Parnok tsübua alidang ashitettsü koda, tepelatsü osa meimchir nü kidong nungi, Kibur Yisu Khrista tamaitsü ya lir. Tanü Yisu aso ajak pela, pai tepela bener aru pa nem sama. Tsüngrem sentsü wangshidakja ali nung tesünep, nisung rongnung tepela tulu alitsü. Tanü Yisu aso ajak pela, pai tepela bener aru pa nem sama. Asenok ajak mendi. Tsüngremi asenok dang tesümangtsü meima moatsüba nung agi, ter shilem aser Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba tenla bendenba mapang agi, aser iba temeshi mapa ajayangtsü asoshi, Dr. Samuel Deacon pa dang asenonger. Yangi tenla ka yamai metetdaktsür. Kibong tasen tepela tenla, Mr. and Mrs. Impangti Tsüdir Molungyimsen, Naga United, 10,000 tenla agütsüba aji metetdaktsür. Sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, taküm mapang rongsen ajak na nungi, nai moatsüba nung agi ne chirtemi, tepela tenla, teka tenla, temoatsü tenla, ter shilem ne dangi benarutsüdang, Kibuba, item rongsen ajak ya nai merüktetjang, meshitetjang, aser item rongsen ya ajanga, ne yimli tajungtiba nung, tulutiba nung yangertsüsa nai taochi agüjang ta sarasademer, item rongsen ketdangser, teka teben shisatsü ajak nai merüktetjang, aser tajungtiba nung, tapensaba nung, ajayangtsü nai moajang ta sarasadema tenüngsang agüja sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sangma. Amen. Maneni teloki ken ka tena tadi, ken züngdangba 175, 175. Temoatsü tsünglu yoktsü, yameim tenangzükba, tsüngsang mopung tajung ajak, pai kodang nungi yoker, tsünglutsü ama, temoatsü aginer, onok dangi yimli bilemer, tsünglutsü ama yoka. Temoatsü tsünglu yoktsü, onok asen den shitsür, tenemlen tentem ajaklen, talubo tsünglu yoker, tsünglutsü ama, temoatsü aginer, onok dangi yimli bilemer, tsünglutsü. asen kümdakja, tang ne o tushidakja, tsünglutsü ama, temoatsü aginer, onok dangi yimli bilem, tsünglutsü ama yoka, temoatsü tsünglu yoktsü, tanüsa aludakja, tang Tsüngrem tsüngdang nangzüker, tang Yisu dang ni aja, tsünglutsü ama, temoatsü aginer, onok dangi yimli bilem, tsünglutsü ama yoka. Maneni, sentong dangi meyipti, tang mapa nung Tsüngrem tenüngsang adentsü asoshi Miss Cindy Nongla, la nem iba mapang agütsür. La ya asen jala lir, aser tang Discipleship Bible College nung BTh, Bachelor of Theology, second year azünger. Asenoki la azüngba nung, la study asüba ajak nung Tsüngremer taoji denjang ta sarasademtsütsü lai kenba tetang aji la asoshi lemsateper. Hello, hello, hello. Tamasa amangbober ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Iba maongka tulu asoshi Tsüngrem tenüngsanga nokdaker. Iba ken ajanga temoatsü angutsü asoshi, asenok ajak sarasadema menti. Alima ajaki aputaka külemtsüba, chuba temadak chuba, kibur temadak kibur, asen Tsüngremji Yisu Khrista. Shibai asenok nem tekümtet agütsütsü arur, asen menen nungi nüji dangi anitsü, sükodak dangi anitsü. Pa asenok dangi arur. O, kodak tepelatsü osang tajung ya, chuba kati asenok asoshi taküm tenla, ali chuba ama masü, saka tamaren tatema kaba chuba ajaki pa sangtsü, aser külemtsü koda tetemsü, ajak pa madak. Hallelujah, yimtena pudakti, kechiyong asen chuba arur, ali ajak pa aroyong yar. Kongki ola agi, tenüngsang aser tetushi, Nüburiba chirutsü, tematiba nung pasangdi, tetiba asen tekümzüksang. Tepela tesünep, agi asen taküm süngdaktsür, Yisu asen dangi, tesangwa bener arutsür. Kotak tepelatsü osang tajung ya, kotak tenemba jenmere taküm tentenla. Asen chuba arur, ali ajak paro yongyar. Hallelujah, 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 hallelujah. Tsüngremi moajang. Tesangwa tekümtet bener asen asoshi Yisu Khrista arutsür, asenok ajaki temoatsü agi Hallelujah pa külemtsü asoshi ken tayongzükba tulu agütsü nung ken tener taküm maneni Tsüngremi moajang. Tamaba nung asenok dangi Tsüngrem osang bener arutsü, Tsüngrem tenzüker Reverend Aiyanglu Imsong, arishir, alishi nung joko mokok jayatsüba, iba arishir tashi Tsüngremi ani aru, saka tang tashi Tsüngremi tashi tasen agüja, Tsüngrem osang bener jayatettsüsa Tsüngremi maongka agütsü, tanüba asen fellowship nung ano tenzüker arutettsüsa Tsüngremi lenmang lapoktsü nung, asenok ajaki tenzüker asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agüja. Pa ajanga Tsüngremi tesümangtsü jembi asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema tadi. Mika ainkar jagi pai züluba kaket tapu 5 tukong 2 nung yamai zülua lir. Ona Bethlehem Ephrata, koba Yihuda kidong nung tensemtsü onsaratila lir, na nungi ni asoshi yimsüsür ka adoktsü. Koba agi alemli tar nunger mapang nungi liasü. Ya Tsüngrem o. O temulungratsü Christmas mungbo, yimyatem ajaki na aruba yongyar. Metatem nem ajak nung, ozü sangnu ajaki aima tenang, tepela Christmas ola ka adoker. Nisung temulungjang nung, tatem makaba Christmas ka inoktsür. Mungbuaben temulungratsü Christmas ken arung asenoki pa den pelatepdi. Sarasademdi, temeimba Oba, nai ne tenzüker nung iba sabang agütsüba asoshi ne nung tenüngsang tulu agütsür. Tang nungi tenzüker mapang tatsüka ne o jembidang, nai mulungba ama jembitsü nai ni agiang. Ne chirtem shirnok ne tekülem kidang, ajemalua ne o angatsü adar, onok ajak tanela ka nung nai moajang. Sodang sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Temeim sentong lenir, aser külem Tsüngrem chirtem, tamasa ajak dangi yongya süta aruya aliba, shilia Christmas salem aser Yisu temeim salem bener arur. Asen arogoi onok tamburtem dang kanga dang meimer, anepalur, ya asoshi kanga dang pelar. Tanü kü nem iba sabang agütsüba ya, iba maongkaji lir ta nenshia metetdaktsür. Ajak dak alaka, asen Tsüngrem, shibai arishi aser anema aliba taküm agütsü, pa nung tenüngsang tulu agütsür. Pastor nungi iba yimli ngur külen koma onük jembitsü ta sarasadema tenzük. Aser iba mapang nung, kü temulung nung ni bilema maliba onük ka agi sa jembi, aser ibaji Christmas süiren ta asüba olaji liasü. Anungji ni ano sarasadem, iba tetezü kechi, idangji ni tangatetba ka aru, aser ibaji arishi talang aor. Anungji parnoki meteta liaka, lanu putu dang, tanü aliba standard Christmas amungba yimya ya koma ka munga aru, Ao arogoi ta ashitsüla ta. Aser iba denji külemi, iba mapang nung tatalokba aika lir saka tongtibang kar ashitsübaji amangba purtem atema nüngdaka ta tangatetba aru nung ni iba indangji kar ashitsü. Aser Ao arogo Christmas amungba yimya asem tatsütsü ashitsü, iba sülen Laishiba nunga iba Christmas asoji kechi ashir ta asüba ashitsü. Nenoki sarasadema atatsü ni mepishir. Tang yangi mena aliba purtem dang ya, na ya, nai meteta Christmas ya koi pembuba amunger ta asüngdang nung, nisung shiai balala langzütsü, kechiaser nisung ajak atema arishi küm kasa masü. Nia langzütsü, aser ibaji taküm yagi ni meteta Christmas neter tenet pembuba amungtsü. Neter tenet pembuba amungtsü. Aser ibaji Mika 9:47 nungi 2:23 taküm küm tsüngda ya lir. Item rongnung, Laishiba nungbo Christmas ji nisung ajak asoshi tepelatsü osang tajung ta lir. Saka meimchir yimya ama tatalokba yimyatem balala nungji tetibo nisung ajak atemabo tepelatsü osang tajung masü. Kechiyong nisungi kodang Tsüngremi mulungba nungi aset züka aor pei mulungba sütsü atsünga inyaktsü merangdir aiben ibalaji ajurur. Yamaji mesüi tajungtiba purtem kar dakbo ano meimlaba mapang nung tepelatsü mapang masübaja ajurur. Balaka sa ni bilemteter, Mika 9:47 Christmas ji ni jungjunga dang metet. Aser ibaji kechiba ta asünung, arogoi Tsüngrem nükjidong kar mataloktsü, pei nükjidong ataloktsü merangdang, arogo lokti ajuruba Christmas ka, timtem ajuruba Christmas ka liasü. 1947 November nung Ao Mungdang alitsü, ibaji ner arogoi agizükang ta mungdangi mepishiba arogo jagi magizük, aser ibaji onok tenlaki tajung ka asütsü, anungji magizüktettsü. Mungdang nung iyaruba committeetem jagi ashi, nenok tenlaki saka mungdangji nangzüktettsü, odang nangzükang saka manga. Ana aser iba sülenji mi 197 March 4 anepdang pastor mission kibur tenati anir deacon kari tenlaki asüdang amshitsüba hadir alir ao, Amguri nung lua iba lia, iba March 4 ao nungji mi lendong ka adok, aser iba mi lendong jagi pastor bar ki arung, mission kibubar ki arung, tenla ki arung, arogo jen tulu ana arung. Takar jen aika rongdok, kibong rokrer rongdok. Par yimerji kibong 150 dang liasü, saka iba mapang nungji kibong rokrer arung. Aser iba tenla kiji meranga ki masü, saka süra ajak sa ki sa tokra asünung aor kisa ama arem nung aliba okshi sa bena toker tenla ki ka asü. Menden süngzük agi lar mena aliba rongdok nung süngküm, arem nungi ashi süngküm, leba bena toker aji asemsem asemsem langteper mendenji ala, aser March 4, 5 nung jagi December tashiji iba tenla kidangji külem. Tantsür tamburtem aika jeptepba temulung ashiba ibaji tesüngmangtsü tatalokba ka liasü. Tanü arogoi tepela marem jenjang tajung bushidang Tsüngrem mulung machi kar tensemra ashiko. Nisungi mapuba mi agi rongtoktsü ta asüba kecha menoa mali. Iba ama ki yabo shibai samatsütsü, kechi mi agi arongtsü ta. Kechi light ka switch ka tera meshidakba agi ashiko, aoyi küma aotsü kecha temenu mali. Aser kecha tasak masü. Anungji Tsüngremi mulungba ama arogoi iba Christmas mungbu aser mapatem inyaktsübaji kanga tongtibang lir. Tanabuba nung ano ni tatalokba ka ajuru, aser ibaji mi 193 küm, yim ka nung, yimsüsür takar kati Christmas nangzük, aser nübur ajunga kanga dang pelateba yimsüsür kidang Christmas amungtsübaji ata liasü. Saka ajungbena timtem ka ajuru aser iba Christmas nangzüktsüba kiburji December 15 nung süadok. Anungji nisungtem ajak temulung tamang aküm aser agi Christmas mapang nungbo benjong kibur tepelao ta sayinok, aji taintembo meteta lir, iba tepelaoji par kinunger kati ang jembi. Aser ibaji tesasatsü tatalokba ka ajangshiba Christmas ka lir. Ano ka shidi, aser ibaji mi 197 küm, deacon kanga dang temulung alemba nisung ka, December 25 anepdangji tepelao jembitsü program nungji lir. Saka iba deaconbaji December 25 anepdang terokbaji nung asü. Aser iba mangyim arogo atema Christmas ji tesasatsü ka liasü. Mi 197 nung Nagaland ajunga nung ajuruba tesasatsü Christmas mungbu ka lir. Aser ibaji December 25 anepdang arogotem ajak nung sentep mapang nung aliba mapang nung yipru tulu aru, aser iba anogoji konda aika iba tsüngsang mopung jagi Nagaland nung aliba arogotem aika Kohima tim Mokokchung, Changtongya aser town town nung balaka Christmas chiyongtsü mirjang mirjanger nemtetba chitem otem ground nung benena aliba ajunga techonger mali indoka adokba asenoki meteta lir. Tatalokbatemji aika shir meshima, tangaji odang toktsür asen arogo nung 2014 küm asenoki yongya süta Christmas ken tener nisungtem ajungbena taküm aika samaba meteta lir. 2021 küm tenzüker ka ajungbena iba lima nungi December 21 nung oa adokba asenoki meteta lir. Temeim adianutem, asenok yamaji munga aruba Christmas temji tesüngmangtsü lir, aser idakji asenok metensembaji asenok ajungba agi masü. Saka tatalokbatemji kechiba ashir ta asünung asenok Tsüngrem tsütsü tali Christmas mapang nung aotsü atema, tanep senep tenzükdang tenzüker aniba Christmas mapang nung tasü tama lendong kecha malitsü atema ta asüdang to Tsüngremi kasa jembiogo ni ta ni kanga pela liasü. 2023 küm Christmas atongtsü anogo tenet anunga lir. Asenoki züngdangang. Aser ibaji bilemdanga orabangla, kinunger ajak pelateba junga lirabang ibaji onsara anasa lir. Saka süya aruba anogotem nung atalokba yimyatem amaji kar dak atalokra item atemajibo onsara talang lir. Kodang majurutsü asüngdo. Temeim adianutem, ibaji lir. Covid, koba asenok atema tetsübutsü lendong liasü, iba sülen kibong kati sarasademi aodang, jala kati ashi, takümbo international ozüng ka agi Christmas ya mamungta ta südaktsüner. Koda sü? Ketsü onok dang küm tetenzüklen, takümbo Christmas ya sengkener yimya balaka nung amongtsü. Nenok ajak nübo kena den arua amongtsü, aser kanga yimya balaka nung amongtsü ta shi. Saka ajungbona, ketsü kobo nabong iba lima nungi oa adok, joko Christmas tatonger. Yimya balaka nung amongtsü ta asübaji iba yimya liasü ta ashiba ni bilemteter. Ibaji nisung ajak asoshi tepelatsü osang tajung Laishiba nung lir, saka alima shi taküm yimya nungbo ajak asoshibo yamaji masür ta asünung asenoki itemji majurutsü sarasadema iba küm yabo atatsüka nung tongtibang. Tanabuba shilemji Ao arogo nung Christmas amongba yimya, yimtsüng kar kar nung balaka alitsü, saka arogo dak sendakba mapaji timba ka Ao mungdang tetuyuba nung inyaka aru, onok pastor inyakba mapang tashi timba ka. Anungji Ao arogo nung mezüngbuba Christmas ya tanü amai masü, December 24 nungi 26 sa among. Aser iba Christmas nungja aiben onok tenogo. Iba Christmas mapang nungji na, abiser nisung pezü shimtsü, tetenzükba aonung nungi par pezü nungji narozük kaka azüktsütsü. Aser parnok jagi anir Christmas ji jangratema among. 24ji shilepsepba decoration sports. Aser 25ji benjongdi. 26 nüji kimak nü. Aser iba ya tesüngmangtsü tolong sü liasü. Aser iba 24 nungi 26 amongba Christmas mongbo nungji, Christmas nung ajitsü atema, Christmas atongtsü, hopta ka lia arogo nungi deacon kari, mapang sür governor kar anir asemi alutsü, aser yimdakji pa tiaodang angur asünung, kozü, shinü, aser iba salilem nung inoker ajitsüba long ta alitsü, aser Christmas 26 kimakba anogo nung, tesüngmangtsü tesem tesem nung munga, mena, kentena, sayusang ya arudang, chiyongtsü tapu balala, azüngken, sümok, lon, jangru, mochitsü, tapu tapu lemachitsü, kendatentsü, pelateptsü. Tatembang nung sali anganütsü. Aser iba salilepji tesüngmangtsü pelatepa anganütsü. Anungji arogo nungji Christmas mapang nung sali kamati ta sashim. Aji roomtsürtem, studentsürtem, kübutsü nura mapang ka nungo sali kamati nungji liasü ako. Temenentsü ka aji iba putu nungbo aser parnok yamai. Saka tatembang nung taruba küm Christmas atema ta yimdong nungji tesüngmangtsü nüksü yima sarasademer senshiba Christmas amungba yimya lir. Saka mapang ka nung, Ao arogo Bible class ali, aser iba mapang nung Dr. Eddie Kezar tesayur, pa jaoka o jembidang pa ya shi, partyji anogo seyirbo mamunger. Anungji asen Ao arogoi 24 nungi terok amungba ya, 25 party seyir anogo ka amunger. Yabo melenshitsü junger ta asüba, kodang tesayuba agütsü iba sülenji, December 23 nungi 25 amung. Aser iba benjong nungjia kasa maparenji tera tera melenshiba dak alaka kasa maparenji inyaka aru. Aser ibaji tanabuba amungba temelenshiji liasü. Saka salilep agi benjong küma narozük azüka kechi sarna yimya balala agi mungaka, saka parnok aika taküm bendanga kaja tanela asen den shiba Christmas amungba mungbubaji nükla dang ya arudang, kanga dang temenungratsüka bilemer. Tasembuba amungbaji iba sülen küm ishika tang asenoki amungba December 24 aser 25 ya lir. Anungji temeim adianutem, lanurtemi metettsüba, tanü amungba standardtem ya kong nungi tezük ta asünung, Ao arogo yamaji pungu aruba yimtsüngtem nung, tanü yangi nütsü nübunur aika Dimapur nung liaka, Kohima nung Mokokchung nung liaka, bosti bosti nungi arurtemi item ajak bilemtettsü, nisungi bilemteter nung Tsüngremi koda ser mebilemtettsü ta asübaji ni shilua idaki metetdaktsür. Tang asenoki amungba Christmas ya jangratemtsü ka, saka küm bilemdangbo, Tsüngrem o angatsübo yimli maliba Christmas mesüka ka lir. Aser timba ka asenok town tulu asünung, asenoki tentemba yimya, mesüra sai sabong, mesüra tapu aika nung, mapang timba ka indoker amai, saka Tsüngrem o tejangja Christmas ji kechiba amunger ta asüba sayuba tsütsüji anünga lir amaya ta angatetdang kenken ibaji temulung shia bilemer. Idaki tongtibangsa iba Christmas amungba nung keta aliba tongtibang kaji kechi ta süra bangla, Laishiba dang jagi kodang asenoki meyipdir, Laishiba nungji Christmas ya sentsüwangshia konang küma, mesüra bangla kanga dang standard tesemtem nungbo aiben matalokba indang dang asenoki zülua angutsü. Saka azüngmiak aser rongjena aliba purtem dak timba asenoki jungkai adokbaji angutsü. Balaka sa, onük tezükdang asenoki Laishiba ka züngogo Mika tapu 5 tukong 2 nung, O na Bethlehem Ephrata, koba Yihuda kidongrong nung tensemtsü tila lir ta masü ang to. Manganütsü oka lir ko idak to. Koba Yihuda kidongrong nung tensemtsü onsara tila lir. Idak jang tenzüktsü ta shir züng to. Tetenzükba Laishiba ji reprangdang mala, onsara tila, aolima nunga züngdanga aonung, odang yim tila tiri ka nung, mapa tuluka tenzük nung, asogo yimti tulutem aika temulungjang nung, ai saka yam itemibo asen yim ama yimti nungang tenzüktsüla aser nung, Tsüngrema nisunga ta asütsü amai, saka na Bethlehem Ephrata, Yihuda kidongrong nung tensemtsü onsaratila lir. Saka ni asoshi, na nungi yimsüsür ka adoktsü, koba agi mapang nungi liasü. Kotak nung liasü asüngdo, Tsüngrem den liasü asüngdo, Tsüngrem den sako lir asüngdo, saka Tsüngrem den sako alitsübaji timta mezüngshi ta shia lir. Aser alimai aru. Anungji onsaratila nungji Tsüngremi pa chir sodaktsüba asenoki laishiba nung angutsü. Mapang yari ariteba dang aotsü. Saka iba yimti nungji Christmas ji tenzük. Yihuda kidong nung tensemtsü onsaratilatiba Bethlehem nungji Christmas ji tenzük. Asenoki angateta li nung idakji tematadi. Tanabuba laishiba ka lir. Aser ibaji Luk tapu 1 tukong 26 nungi 35. Iba laishiba nung ya, nisung tsütsü nungi tongtibang ta züngshia maliba yimti ka, aser nisungtemi kangabo aküm keta repranga maliba nisung ana indang angur, saka parnok dak nungi Christmas tenzüktsü Tsüngremi chilia jembi aser yamaji atalok. Aser aji kechi ta asüra bangla, mezüngbuba, nisungi kangabo mezüngshiba yimtiji kechi ta asünung, Galil nung aliba Nazareth, Galil nung aliba Nazareth yim. Kechiaser mapang ka nungbo, iba Nazareth yim atema nisungi tatala o tamajung jembiba asenoki meta lir. Laishiba nung zülua lir süngdo. Aser iba oji kechi oda lir. Nazareth nungi langka tajung adoktima? Nazareth nungi langka tajung adoktima? Tetezü nisungi mezüngshir. Saka iba yimti nungji nisungi Yihuda yimti nung mezüngokba onsaratila nung asoba Christmas kibubaji nisungi Galil nung aliba mezüngshiba yimti nungji intet asüngdo. Anungji Nazareth indangji, Nazareth nungi langka tajung adoktima ta asüba yimti indang, tang ashiba, laishiba Luk tapu 1 tukong 25, 26 nungji zülua lir. Ano, nisungi aküm keta aibembo züngshia maliba aser mezüngmeshiba nisung ana iba yimti nungji lir. Aser ibaji shirnok süng mistri mapa inyaker Yosep. Aser iba tebur jagi ani asüngba sensaktsür ka, tenüng agi Mary. Parnok indang zülua lir. Asenoki meteta ali nung talangka lepshia maotsü. Anungji iba Nazareth yimti nungjagi Yosep aser Mary dak nungi iba Christmas ya tenzüktsü ta Tsüngremi shin. Anungji Mary, nai jabaso ka asotsü, na mashisa akümtsü, pa tenüng Yisu ta ajatsü ta asünung, lai kechi ashi, ni kinungpo mali nung, Kibuba aji koda süra akoktsü. Saka tenyari ashi, Tsüngrem Tanela Temeshi agi na mashisa akümtsü. Mashisa akümtsü. Anungji aji shitak atalok, aso, aser iba Nazareth yimti nung, iba nisungi mezüngshiba kibong nungjagi, iba benjong kibur sang ya intet. Anungji pa dang kechi koda ashir, Nazareth nunger Yisu ta ashitsü to. Nazareth nunger Yisu, mapang ka nung, tambur ka, kanga dang o tesangra. Saka sentepi arutsü pongmang, aser Tsüngrem meimtsüji pa atema tamakoktsü. Nübur ajunga December 24 anogo nung benjong amongtsü arogo sanga agütsü. Anepdang yakta yimdong nung jajadang iba nisungji mapa inyakba sübutsü sübur oya ajir, ogo, arogo nungra jak amongtsü ashiba to koda. Ai, ogola alu chimerang amongtsü. Saka ai, anzüka ai, Nazareth nungba ya tetsüng tatsük asa na? Ta asüngdang. Ai, koda sü nai koma bilemer no. Nübo pa pastor inyakdanga, aser nitiba pastor inyakdanga, pa inyakdanga, aser na ya nenok ajaki paji ner kishi züng nung lir. Kishi lapokra nenok dang ya adotsü, nenok den chiyonga jemtsü ta ashir. Saka tang tashi kilongja mai ta süngdo. Ta asünung pa ya tetsüng tatsük asa na? Nai mapang ka nung ajurutsü idangji jangjatsü ta ashi. Parubaji meta, tenzükertem, külemi mena lia osang ka aru. Nisungba to, süngdong kati adoba azük nungi tsük aser tazüng nungji tsüksüta sa lir. Feet 7 ti ka dang ado, pa azük ya adobaji. Anungji, iba tesem jagi ao, Aor yimya ama leper nung maremtsü asünung süngdong züng nungji alia do, aser külen taremdang shi, Nazareth nunger tsüngtsükba, nai idaki ajurugo, nai pa jangjaogo, ta shir sarasademer remaitsüogo. Temeim adianutem, ano, Tsüngrem o agi pei jangratem asa jembiba shisadaka purtem aiben takoksa ajurugo. Tanabuba nung, asenoki ano ka angur aser ibaji kechi ta süra bangla, Luk tapu 2, tukong 8 nungi 14. Kechi koda ashir, moapu nung sanzüka aliba purtem dangi Christmas ji adok. Sentsüwangshia ken tena drum set tema, guitar tema, aliba purtem dangi madoka süngaji. Saka nisungi mezüngmeshiba telok, san tanükertem, arem nung moapu nung sanzüka aliba purtem dangi Christmas ji jungkai adok. Metsübui liang, kechiaser nenok dangi nisung ajak asoshi tepelatsü osang tajung bener arur. Nenoki oang, aser kinü tanurji, kinüsü agi meyir, mejanga angutsü. Anungji parnok ao, kechi koda ashi, parnoki yamaji angu. Anungji nisungi mezüngshiba telok rongnungji Christmas ya jungka adokogo. Iba dak alaka, tongtibang ana, ni shia tatemleni arutsü, aser ibaji Luk tapu 2, tukong 1 nungi 7 nungji asenoki shia angutsü. Aser ibaji nisungi sembaba nashi ki, aser nisungi metsük mokonga bilemba nashi tsük mejakdak aoso nungji Christmas ji jungkai adok. Asü masü, laishiba nungji lir süngdo. Tanga shiba laiji züngra idakji angutsü. Nisungi sembaba nashi ki nung, nisungi metsük mokonga bilemba nashi tsük mejakba aoso nungji Christmas ji jungkai adok. Asenoki laishiba nungji angur. Parnok asoshi tanendak takdang maliasü. Anungji parnok nashi ki ka nung anen, Yosep aser Mary, aser iba aonung Yisu aso ta Luk tapu 2 tukong 1 nungji züngra asenoki angutsü. Aser iba nashi ki nung asoba Tsüngrem chir Yisuji mejangtsü atema yipten maka asü. Anungji parnoki nashi tsük mejakba aoso ka nungji iba Christmas kibur Tsüngrem chir Yisuji mejangdaktsü ta laishiba nungji shia lir. Temeim adianutem, anungji asenoki ya tamang agi kenshi sadangdi. Ao, sentsüwangshia junga aliba purtem, mesüra bang kitem, mesüra bang teloktem, nisungtem rongnungbo kecha nunga matener ta masü. Saka jungkai adokbatemjibo ashiba ama, kanga merna sentsüwangshia akümketa, pei sasa olua bilema aliba tesem aser nisungtem rongnungbo iba Christmas jungkai adokbaji asenoki aiben mangur. Anungji Tsüngrem tanela ajanga ken jagi kechi ashir, arung Yisu kü mulungjangi idaki na talidak lir. Arung Yisu kü mulungjangi idaki na talidak lir. Idaki na talidak lir. Arung, ozüki tajung nem alir ta masü. Arung, ozüki takdang tajung renemer turu nem küma standard takdang meyi nung temokong agitsü, tsüngküm nung talem agitsü, ajak teprei noko ya lir, ya jagi arung ta shiba, Laishiba nung mangur. Saka arung Yisu kü mulungjangi idaki na talidak lir. Tetezü ajemalu, tila kümba aser tasüngtet. Kechiba tatalokbatemji reprangrabang ajakji tang ashiba o nungji keta lir. Tatemleni arua ya shidi, item ajak jungkai adokbaji, süng mistri Yosep, sensaktsür Mary, Galil nung nisungi mezüngshiba Nazareth yimti nungi, saka kechiba parnok dakji Christmas ji tenzük. Kechiba tenzük. Kechiaser parnok takar masü. Parnok tashi temter masü. Saka sensaker. Saka parnok ajemalur, tila kümba aser tasüngtet. Tasüngtet. Anungji temeim adianutem, tatalokba ishika shia arogo. Ao arogo Christmas amungba yimyatem shia arogo. Item ajakji asenoki temenen züka mebilemtsü. Saka parnok aika tanü kotak nung iba Christmas mungdaki. Kechiaser parnoki sensak tia arem, timtem arem, khuret arem, makamait arem, onok mapang onoki sweater memetet makaji to masem, half pant ka semer, kamis ka semer, ribbon ka kaloker, benjong skirt, ayartem nunga tanga mai December nungji idangja temokong asüang to, saka temokongji memetet. Tsüraburtem aika yamaja masü. Saka parnoki timtem aika arema Christmas amung nung parnok kotak nung lir. Temeim adianutem, tanü iba putu nung asenok menaliba purtem, lanurtem, tenzükertem, lenirtem, asenok ajak tajungtiba renemteter, tajungtiba sübuteter, tesüngmangtsü rongsen indoker renemer asenoki Christmas adar. Iba denji aji menüngdak ta masü, saka iba denji arung Yisu kü mulungjangi idaki na talidak lir ta tila küma shiteta, lendong timtem kecha majurui. Asen arogoi, iba 2023 Christmas ya, Tsüngrem sentsüwangshi jungkai adokba shitak tamang tenük agi ngua pelateba Christmas amungtsü renemdi arung ta, tanü iba onük benarur Tsüngremi pa wang angashirdam ajak moajang. Arishir kümai ka aliba ama taküm nung experience aika lir. Aser Ao lima nung Christmas munga aruba otsü, temenenetsü saka temenentsü aika tanep asenoki agiogo. Asenok tenük agi angu ama aika asoshi o mangu, ni dena. Tena yongwa ama temoatsü agiogo, iba den ajemdaker Tsüngrem o tulu. Ajemaluba ajanga dang Yisu Khrista ya asürogo, anioker o ta asüba tangatetba nung, aser iba o tulu agütsü nung tenzüker taküm dang maneni asenoki peladi, aser ano tarutsü anogotem nunga osang tulu bener sangwa jayatsüsa Tsüngremi arishi taküm tajung moajang aser sademtsüdi. Asenok ajaki ken ka tendi. Ken züngdangba 76. Hymn number 76. Tenyartem ken tenünanga. Asenok ajak noktaker tendi. Tenyartem ken tenünanga, tasen chuba süa lir, tesünep aser taochi, Tsüngrem nisung longjemer. Kintemi pelatepa, kodaker ken nung tena, tenyartemi sangoktsü, Yisu Khrista süa lir, tenyartem ken tenanga, tasen chuba süa lir, temabai Khrista külem, tatem makasang Khrista, tasentettsü ka nungi, pa asoba ajia, Tsüngremi nisung aküm, nisung nung Tsüngrem yangsem, nisung den pa alitsü, pa asen Emmanuel, tenyartem ken tenanga, tasen chuba süa lir, yimjung chir koda nungi, temeshi sangna arung, nisung ajak asoshi, sangwa taküm pai apen, pai sentsü wangshi toktsü, nisungi masütsüsa, alipur sakdaktsütsü, tanaben asotsüsa, tenyartem ken tenanga, tasen chuba süa lir. Asenok ajak mendi. Sarasademer tenzükba ama, Tsüngremi asenok semdanga, asenok ajak moatsü koda amanger, iba sentong takok asoshi, asenok ajaki Tsüngrem dang pelar ta tenüngsang agütsüdi. Maneni asenoki ano sarasademdi. Christmas aser New Year sentong tulu yanglua lir, sentong nung alirtem ajak taküm tajung moajang. Aser asenok yangi sentepa alirtem ajak iba sentong nung tentettsüsa Tsüngremi anema aliba taoji agüjang ta sarasademdi. Laishiba nung dang sayusengira shama Christmas-i ajak asoshi tepelatsü ta asübaji, ajak asoshi tepelatsü küma ataloktsüsa asenok taküm kibong nung iba temoatsü meshidi. January 1 nung agi December 17 tashi Tsüngrem taoji agi na aser ni Tsüngrem tsüngdang kechi tajung aka, saka iba tashi meimtsüsa Tsüngremi asenok kümzük nung Tsüngrem nem tenüngsang aja. Asenok ajaki Tsüngrem tenüngsanga aser temoatsü meshia külemi sarasadema iba sentong temang ni sarasademdi. O Kibuba Tsüngrem, ne tenüng asanger. Kibuba, iba küm January 1 nung agi tanü December 17 tashi, nai iba tashi meimtsüsa Tsüngrem, onok kecha langaka, ni na asoshi kechi tajung inyakaka, saka Tsüngrem, nai iba tashi meimdang, O hallelujah, Tsüngrem, ne tenüng asanger. Kibuba, iba küm tepiyong nai anir ludang, aji oda arogoi sarasadema Christmas aser New Year sentong nema lir. Sentong nung tenüng teta ja lir nüburtem ajak Tsüngrem nai anema tokjang. Na sentsüwangshi asoshi shilem tulu agitettsü Tsüngrem nai moajang. Aser onok seneba aliba nüburtem ajak iba sentong nung tena temoatsü agitettsü asoshi Tsüngrem nai onok moajang ni ta sarasademer. Iba Christmas ya ajak asoshi tepelatsü ta asüba ama, onok taküm kibong shia nung tepela atalokba mapang ka asütsü. Lenmang timtem tasüba tako osang koi ka lir item ajak nungi nai süda kümzüker. Kibuba Tsüngrem, iba Dimapur yimti ajunga nai meshitettsü, tesünep nung tepela nung onoki item sentongtem agia temoatsü agitettsü nai temsa kümjama. O Kibuba Tsüngrem, iba tekülem asoshi na nung agi taochi mishia sarasademer tezübaka ama, shilem agirtem ajak nai ajungketa moaja, nai onok semdang nung. Hallelujah. Tsüngrem nai tenüngsanger. Kibuba Tsüngrem, item temoatsütem bener onok dang senshir. Teti asoshi onoki iba temoatsü bener kulisa jayatettsü nai onok ajak taküm shia den, ne tanela tatemba metetdakjama. Tebu Tsüngrem temeim, Teacher Yisu Khrista taochi aser Tanela Temeshi tenüng nung moaja ne tenüngsang sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen.